der Schallert aussieht. Mir geht's gut. Ja, ich brauch null Kopfschmerztablett. Nee, alles gut. Hat auf jeden Fall mega Spaß gemacht. Die Leute sehr nett. Alle, die da waren, haben super gefeiert. Wir haben uns gefreut. Und heute geht's nach Würzburg, aber jetzt gehen wir erstmal was frühstücken und deswegen gehen wir jetzt hier da aus der Tür raus und gucken mal, ob wir unten Frühstück finden. Puh, ich hätte mehr schlafen sollen. Ist das gut, oder was? Das ist nice. Ja, also mir mache jetzt dort weiter, wo mer 's letschte Mal uffgehört han. Quasi nur mit nem Zeit. Essen. 4 Stunde oder so han mer jetzt gepennt. Also nochmal zur Info, das letzte Mal war mer. Halt bitte dein Maul, Mann! Das letzte Mal war mer Kirchheim Tech da in der Disco, also der Club. Gott, wie mei Brill aussieht. Und han dort Musik gemacht, ja. Und jetzt gehn mer mal, jetzt sin mer grad nochmal in die Hotel hier und gehn jetzt mal frühstücke. Ja, ich bin verkatert, aber da, sieh na. Ich hab de Hut uff. Han de Hut uff. Auf jeden Fall gehn mer, ich muss mal noch mein Handy mitnemme. Ey, ich vergess nochmal alles. Gehn mer jetzt mal frühstücke, ne? Gehn mer mal gucke. Was is dann jetzt? Ich muss hier aber stoppe, sonst krieg ich wieder an mich. Is ja richtig. Alter, nee. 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 Guten Morgen. Wir wollten fragen, wann gibt's denn Frühstück? Ist schon vorbei? Ja. Okay. Wie, schon vorbei, ist halb 10? Also, ja, ich hab eigentlich mit Ihnen gar nicht gerechnet. Sie sind die Musiker, gell? Ach so. Sind wir die Einzigen gewesen? Ja, also wegen uns müssen wir jetzt noch nicht so einen riesen Aufwand machen. Ich mach Ihnen eine Platte Wurst und Käse haben. Ja? Ja, also wie du willst. Bei mir mehr Käse, wenn's geht. Ja. Hä, was is denn jetzt? Was? Oh Mann, die han nochmal alles geändert, Mann! Dann sag ich schon mal vielen Dank und wünsche noch einen schönen Samstag und morgen Feiertag. So. Danke. Tschüss. So, die nette Frau hat uns jetzt mal hier durch Kirchheim Tech gefahren zum Bahnhof. Ja, han jetzt mal e bissje gesehen, was da so abgeht. Ah, herrliches Wetter. Und ich han die Sonnebrill vergesse. Wissen ihr noch, wie ich euch gepredigt han, das letzt, wie das is mit der Sonnebrill, dass das ziemlich wichtig is mitzunehmen? Ah, okay. Ja, so viel dazu. Und ja. Gehn mer mal weiter. Jetzt fahr jetzt noch Buxtehude. So. Flensburg. Wo sin mer nochmal? Aus Flensburg. Haben wir kurze Brilletausch gemacht. Weil sonst brennt mir halt die Netzhaut weg. Ja, kann ich bestätigen. Auf jeden Fall. Bei mir jetzt ähnlich. Wir sind jetzt nach Stuttgart gefahren, haben uns da leckerer Smoothie geholt. Und es ist richtig heiß, weil die Sonne scheint und so. Mei Essskills sind auch noch nicht so gut. Weil viele von euch wussten's noch nicht. Aber ich esse sehr gerne. Scheiß doch hier, du. Geiles Wetter. Ich mach irgendwie immer die gleiche Scheiße. Ich fahr von da, von A nach B, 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 B und erzähl das. Dann bleiben wir kurz da stehen, dann kaufen wir uns was, wie Smoothie oder so. Das erzähl ich auch nochmal. Und jetzt sag ich nochmal, dass wir jetzt nachher gleich mit dem Zug weiterfahren nach Würzburg. Und dann Würde ich sagen, lassen wir das mit dem Vlog. Ja, ich weiß, vielleicht Das war der Dende-Vlog, der letzte für immer. Es war immer das Gleiche. Checkt einfach die anderen hier unten in der Videobeschreibung. Kommt nichts mehr Neues. Wir machen einfach das Datum immer neu drauf. Du hast übrigens eine sehr schöne Brille an. Hab ich von einem guten Freund geschenkt bekommen. Aber die hilft in der Sonne nicht viel und die ist auch nicht ganz meine Dioptrien. Ich hab das Gefühl, dass Ist so ein bisschen aidsy, ne? Ist so ein bisschen aidsy, oder? Kann man vielleicht so äußern. Fährt der Zug los oder ist es die Brille? Ja. Zu schnell. Ja. Bremse? Ja, bitte lass mich aussteigen. Oh, ich hab Angst. Das war mer Euro wert. Und ich sag nicht nochmal. Den Euro kriegst du wieder raus. Nur verreckte Sache, komm. Du kriegst Sache. Sag hallo Würzburg. Hallo Würzburg. Oh, kleiner Rundcheck hier, guck mal, wie schön das hier ist. Sind wir drin? Ja, da steht eine fette Party. Ja, und jetzt gehen wir mal abchecken, wo unser Hotel ist. Hast du gefunden? So, jetzt sind wir hier im Hotel angekommen und haben unten ingecheckt und diesmal ist es echt so, dass wir getrennte Zimmer haben. Das bin ich schon gar nicht mehr gewöhnt. Und die Kaitlin ist auf jeden Fall eine Etage unter mir, genau eine Etage. Muss mal grad gucken, was für eine Nummer ich hab. 241. Das ist 29. Gehen wir mal gucken, hä? Labyrinth oder was? Also da vorne steht's drauf. 249 muss ich. Nee, 241. Ich bin noch gar nicht verstrahlt. 41 muss ich, 41. Oh, keine Hände frei. So, dann checken wir mal die Lage ab. Was hier so los ist. Oh, guck mal da. Guck mal da. Oh, ein Bad an, ne? Ach so, man muss mal die Karte drin stecken, damit man Strom hat. Ja, so drin. Zack. Licht an im Bad. Guck mal rein. Ach, guck mal, da Badewanne. Ob ich da vielleicht noch später an die Badewanne gehen? Das lädt natürlich ein. Ja, Standardschrank und so, kleines Fernsehche. Ach, gemütliches Bettche. Guck mal da, was ist draußen? Ah, ja. Kann man so lassen. Nee, echt top. Ach, guck mal, die Minibar. Das ist gut. Ja, ich tu mich jetzt mal ein bisschen fertig machen und dann gehen wir gleich nochmal essen. Ich hab nämlich Hunger. Ich hab noch nichts gegessen bis heute Morgen so. Zwei Brötchen oder so. Okay. Sind wir nochmal am Essen. Vietnamesisch. Vietnamesisch. Ist gut. Ja, müssen wir was essen. So. Wo hab ich denn aufgehört zu drehen? Ja, mir waren beim Vietnamese esse gewesen. Hatt ich kurz gezeigt, ne? Dann sind wir heimmarschiert, haben uns noch ein bisschen ins Hotelzimmer gelegt, gechillt, gepennt. Ja, dann ist uns hier, ein paar Stunden später ist uns der Veranstalter abhole gekommen und sind wir nochmal esse gegangen. Leider hab ich die Kamera vergessen, weil ich war noch so ein bisschen im Schlafrausch. Und auf jeden Fall waren wir richtig geile Burger esse. Ich hatte so Pulled Pork Burger und der war extra saugut. Der war echt saugut, extra saugut. Ja, also dann nochmal von dort heim. Nochmal ins Hotel, nochmal ins Bett gelegt, jetzt noch eine Runde gepennt, jetzt nochmal wach geworden, war grad dusche gewesen und ja, ich bin schon fast fertig. Und ich zieh jetzt noch mein Schühche an, pack noch mein Kopfhörer oder mein DJ-Scheiß, pack ich in und dann geht's ab in den Club. Und ja. So, haben wir noch ein Wegbier mitgenommen. Jetzt schlängel ich mich nochmal hier durch das Labyrinth Richtung Fahrstuhl und dann geht's ab nach unten. Sieht doch gut aus, oder? So, wir sind hier im Club und haben gedacht, komm, wir ziehen uns mal in die Backstage zurück, wie das so aussieht. Das ist aber nur die kleine Portion. Guck mal, darf ich mal kurz vorstellen? Erinnerst du dich ans Melt-Festival? Oh, nee. Gesponsert bei Frangelico. Ui, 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 ui. Echt schön hier. Kannst du auch selber machen, aber Ich find's gut. Da oben steht die Kamera. Ja, haben uns mal noch ein Bierchen gegönnt, da der Alt trinkt noch mal so Gummibärchen. Schwarze Dose. Und mal trinken jetzt noch gemütlich einer und dann geht's nachher raus und dann gucken wir mal, was draußen so abgeht. Ist schon gut gefüllt. Boah, ich bin echt guter Dinge, ne? Ich bin guterster Dingster. So, liebe Leut, das war Dende und Ramirez Son in Club Ludwig in Würzburg. Leider war's mir nimmer möglich, am nächsten Tag die Abmoderation zu mache, beziehungsweise noch do zu filme, weil ich war einfach fertig. Ey, mir ware zwei Tag unterwegs und das ein oder andere Bierche is getrunken, ne? Schnäpsche vielleicht mit do mal hier und super wenig Schlaf, ne? Wie man das halt so, ne? Das Clublewe halt. Und ja, deswege sag ich jetzt, jetzt bin ich hier, sitz am Rhein und du die Akkus nochmal auflade, weil nächste Wochenende geht's jetzt schon wieder weiter, da sind wir am Ravensburg. Und ja, deswege mache mer hier Schluss. Sage schön, dass ihr dabei ware. Ich würd sage, mir sehn uns einfach beim nächsten Mal. Schalten nochmal ein, wenn's heißt, Dende vloggt und so. Vergessen das Däumche net, das Abo, ne? Drücken einfach mal aufs scheiß Abo oder Like. Ach, weißt du was, lassen Sie, machen dann wieder das Wolle. Ja, genug, lange Rede, kurzer Sinn. Macht's gut, bis zum nächsten Mal. Ciao.